Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа халӑхӗ 5 ҫул хушшинче ҫӗнӗ чиркӳ ҫӗклесе таврари ялсене тӗлӗнтерме пултарчӗ. Ӗнер вара чаплӑ лару-тӑрура Турӑ ҫурт тӑррине куполсемпе хӗрессем тата чансем вырнаҫтарчӗҫ. 1939 ҫулта Совет влаҫӗ ялта чиркӗве аркатнӑ пулнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ял ҫыннисем ҫак вырӑнта йывӑҫ чиркӳ лартнӑ. 2009-мӗшӗнче юнашар ҫӗнӗ никӗсне янӑ. Чӑн та, чиркӳ Турӑ кӗрменӗ. Унта йывӑрлӑха кӗрсе ӳксен ӑшӑ сӑмах, ырӑ сӗнӳ, пулӑшу тупма пулать. Вӑл этеме шура хураран уйӑрма вӗрентет, ҫырлӑхран хӳтӗленме тӗрӗс ҫул кӑтартать. Ялти шурсухалсем астунӑ тӑрӑх, чиркӳ пулмасан та вӗсем вӑрттӑн тура кӗл тунӑ. Анчах та майӗпен халӑх асӗнчен чиркӳ вырӑнӗ те манӑҫа тухнӑ. Ҫак хоккей площадки, футбол площадки ҫак чиркӳ вырӑнӗнче пулнӑ иккен. Вара ҫавӑнтан тупрӑмӑр. Вара эпир мӗнсем тракторсемпе хырса пӗлтӗмӗр вырӑнне. Ӗлӗк виха фундамента цементсемпе яман, цемент пулман, чулсемпе янӑ. Вот пӗтӗм чиркӳ территорине эпир ҫав фундамент тӑрӑх пӗлтӗмӗр. 2010-мӗш ҫулта пӗрремӗш кирпӗч хунӑ. Паянхи куна халӑх тӑрӑшнипе Лаш Таяпаран тухнӑ Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Анатолий Князевпа Юрий Попов пулӑшнипе пысӑк чиркӳ ҫӗклесе лартнӑ. Кӑна пӗтӗм халӑх тӑрӑшнипе пулать вӑл, ҫӗкленсе ларчӗ ҫак храм. Юлашки вӑхӑтра ҫакна пӗр-ик ҫул хушшинче веҫ пӗтерсе кунта питӗ илемлӗ вырӑн пулмалла. И савӑнтарать ҫак ялта пирӗн воскресная школа пур. Ачасем уже мӗн пӗчӗкренех ҫак шкула ҫӳресе Турра ӗненсе хӑйсен воспитани ҫакӑнта илеҫҫӗ. Вӑл кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн Турра ӗненекен ҫын вӑл урӑхла ҫын, нихҫан та усал ҫул ҫине тӑмасть. Лаш Таяпари чиркӗве Ҫветтуй Николай асамҫӑ ятне панӑ. Малалла та ҫак сӑваплӑ вырӑн халӑха чӑмӑртаса тӑрӗ. Пӑтӑрмаха лекекен Турӑ ҫуртӗнче ӑнлану тупӗ. Ҫак тӗнчене килнӗ ача тӗне кӗрӗ, ҫамрӑк мӑшӑр юратӑвне татах та ҫирӗплетӗ. Ҫапла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов.